أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب مسح الخف. Мачуялда масхӀ гьабиялъулъ бабила дуе гьаб. يجوز في الوضوء, цинги гьеб масхӀ гьабизе бегьула في الوضوء, каки чурулеб мехалъ, بدلا عن غسل الرجلين, кӀиего хӀетӀе чурелъул бакӀалда. فالواجب على لابسه, мачал ретӀарав чиясда тӀадаб жо, الغسل أو المسح, цинги я чуризе, я масхӀ гьабизе буха. والغسل, чуризе, أفضل, хирияб буго, كما قاله في الروضة في آخر صلاة المسافر, салатул мусафиралъул ахиралда равзаталда абураб гӀадинан. واحترزوا بالوضوء عن الغسل. Ил цӀунана цинги каки чурел махал, черх чурелса. فلا يجوز المسح فيه, гьелъулъ масхӀ гьабизе бегьуларо черх чурелъулъ, واجبا كان أو مندوبا، كما نقله عنهم في شرح المهذب, Нававияс изасан эб ШархӀул Мугьаззабалда накълу гьабураб гӀадинан. وهو كما قال, эс абухъе бугезе буго, эс абухъе مأخوذ, босараб буго, من حديث الجنابة الآتي آخر الباب, цинги хадуб бабалъ ахиралда бачӀун буго жинублъиялъул бицунеб хӀадисалдаса. للمقيم бегьула, يجوز في الوضوء бегьула, للمقيم, рокъов чӀарав чиясе, يوما وليلة, сапаралда гьечӀев чиясе цо сордоялъ, цо къоялъги, وللمسافر, цинги сапаралда вугев чиясе, ثلاثة أيام, лъабго къоялъ, بلياليها, саддагун цадахъ. لحديث ابني خزيمة وحبان, Ибн Хузайматиги ХӀиббаница бицараб хӀадис бугелъул, أنه صلى الله تعالى وسلم أرخص للمسافر ثلاثة أيام, мусафиралда вугев чиясе аварагас рухсат кьунин лъабго къоялъ, ولياليهن, саддагун цадахъ. وللمقيم, рокъов чӀарас, يوما وليلة إذا تطهر فلبس خفيه أن يمسح عليهما. Гъос каки чурун тӀад мачо ретӀараб мехалъ гъолда дальше масхӀ гьабизе рухсат кьунин. وروى مسلم, бицана, عن Шурайхьидасан ибн Гьани, قال: سألت علي بن أبي طالب عن المسح على الخفين, цей къанил Абу ТӀалиб ГӀалида, разияллагьу гӀангьу, масхӀу хуффайн гьабизе бегьулебищин абун, فقال: جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام ولياليهن. Цинги лъабго къоги садалги гьарунин للمسافر ويوما وليلة للمقيم, сордо-къо рокъов чӀарасеги гьабунил аварагасил абун. Цинги من الحدث, лъабго къоги сордо-къоги байбихьизе ккола, من الحدث بعد لبس, эл ретӀун хадуб каки чури биххаралсан рикӀкӀун. لأن وقت المسح يدخل بالحدث فاعتبرت مدته. МасхӀуялъул гӀуж лъугьуна каки чури биххараб мехалъ, гьединлъидал цинги يوما وليلة абуралъул буго жо, ثلاثة أيام абураб жо, каки чури биххаралсан рикӀкӀунаха. واختار المصنف في شرح المهذب, ШархӀул Мугьаззабалда мусаннифас тӀаса биччана قول أبي ثور وابن المنذر الرأي أن ابتداء المدة من المسح، لأن قوة الأحاديث تعطيه. МасхӀу гьабуралсан, оце ретӀани, каки чурун ретӀана, цинги цо каки чури биххана, хадуб масхӀу гьабуна. МасхӀуялдасан байбихьулилан буго рагӀиха. والمراد بلياليهن, цинги лъабго сордого цадахъин абуралъул мурад ثلاث ليال, цинги лъабго сордо бугоха, متصلة بهن, къоязда хурхарал. سواء سبق اليوم الأول ليلته, сордо цебе ккун букӀа, بأن أحدث وقت الغروب, заманалъ каки чури биххун, أم لا, ялъун хадуб ккун букӀа, كأن أحدث وقت الفجر, зугьал гӀурус каки чури биххун. فلو أحدث في أثناء الليل أو النهار, цинги гъосул каки чури биххани сордо бакьулъ ялъи къо бакьулъ, اعتبر قدر الماضي منه, къоялъул, сордоялъул араб къадар рикӀкӀунаха, من الليلة الرابعة, ункъабилеб къоялъан, أو اليوم الرابع. Ункъабилеб сордоялъан, ункъабилеб къоялъан. وعلى قياس ذلك يقال, гьелда абула, في مدة المقيم, цинги гьеб буго жо абула рокъов чӀарав чиясулгиха цинги. ثم مسح المسافر ثلاثة أيام, мусафирас лъабго къоялъ масхӀу гьабизе бегьулин абураб рагӀиялъ, يستدعي, тӀалаб гьабулеб буго, أن يكون سفره قدرها, гъосул сафарги лъабго къоялъ букӀине ккей. ولو ذهابا وإيابا, унеб мехалъги вачӀунеб мехалъ бугонигицин. فإن كان دونها مسح في القصر, цинги فإن كان, гъосул сафар батани, دونها, лъабго къоялъ букӀунареб, مسح في القصير, цинги къокъаб сапаралда жаниб гъос, مدة المقيم, рокъов чӀарасул къадаралъ лъабила суткаялъ, وفيما فوقه, цинги къасир гуро, къокъаб гурелсан, إلى أن يقيم, рокъов щвезегӀан. كما سيأتي في قوله, цинги أو عكس абураб рагӀиялда хадуб бачӀин, нугӀар хадуб бачӀин мухъ цинги. Къокъабил жо, 30 километр бахараб бахичӀаб жо. والعاصي بسفره يمسح مدة المقيم, сапар илда инго жиндир гӀасияв, бегьулареб сапар жинца гьабурав чиясги лъабго къоялъ гьабизе бегьуларо, рокъов чӀарав чиясул цо суткалъ гурин бегьуларо гъос гьабизе. Гьесул гӀадаб хӀукму букӀуна. وصاحب الضرورة كالمستحاضة يمسح لفرض, цинги зарурат жиндие бугеб, цинги чи рес къотӀи бугев чиха, كالمستحاضة, хӀайзалда чӀвала гӀадан, истихӀазат чӀвала, хӀайз чӀечӀого хӀайз бачӀунеб. يمسح لفرض ونوافل, Цинги гъос масхӀу гьабизе бола цохӀо фарзалъеги, цангу нафилаталъеги, أو لنوافل فقط كما سيأتي, цинги ялъунани, жалго навафилазе гьабизе бегьула, гъоб, тӀокӀаб кӀиабилеб фарзалъе нахъе, цохӀо нухалъ цо фарзалъе гурони, гъос масхӀу гьабизе бегьуларо. فإن مسح حضرا, гьанже масхӀу гьабулев чияс, цинги рокъов масхӀу гьабуна, ва ялъун гъосул масхӀу гьабизе заман щванаха. ثم سافر, цинги гъос сафаралде ана. Рокъов масхӀу гьабизе магӀна щиха, гъосул хӀадас, мачо ретӀун, каки чури, мачо ретӀун ана, цинги гъосул каки чури биххана, рокъов вукӀаго гьанже гъос сафар гьабуна. ثم سافر أو عكس أو مسح سفرا ثم أقام, ялъунани сафаралда масхӀуги гьабун рокъов щванани, لم يستوف مدة سفر, эб кӀиябго ситуациялда эс сафаралъул муддат тӀубазабуларо, лъабго къо бегьуларо гъос гьабизе. تغليبا للحضر, цинги эсул рокъов вугеб заманалъ бергьинабун. فيقتصر على مدته في الأول, авалияб ситуациялда, цинги рокъов гӀужги щун къватӀив вахъараб мехалъ, мукъимасул муддат цо يوم وليلة рокъовлъун чӀела, وكذا في الثاني, цинги гьединго кӀиабилеб, сапаралдаги рокъов вачӀараб мехалъ гьеб يوم ليلة рокъовлъун чӀела, إن أقام قبل مضيها, гьел иналде цеве рокъов щван, يوم ليلة иналде рокъов щвани. فإن أقام بعدها, гьелдаса хадуб цинги يوم وليلة ун хадур, лъабго къоги иналдеха يوم وليلة ун хадур рокъов щвани, لم يمسح, тӀокӀаб масхӀу гьабизе бегьиларо, цинги ويجزئه ما مضى, амма сапаралда бугеб гьабураб гӀи бегьилаха. وإن زاد على يوم وليلة, эб сапаралда бугеб заман يوم وليلة-асда цӀикӀкӀараб букӀун батаниги. ولو مسح سفرا بعد حدثه حضرا استوفى مدة السفر. Гьанже, ولو مسح سفرا بعد حدثه حضرا, рокъов каки чури биххун хадуб, масхӀу сафаралда гьабунани, استوفى مدة السفر, ва сафаралъул муддат тӀубазабулеб. Гьес вацӀцӀадавуна, فإن مسح حضرا, магӀна, то масхӀу сафаралда гьабунани букӀунеб букӀунеб гьечӀо доб. Каки чури бихханани, уже букӀунеб ваха. ولو مسح أحد الخفين حضرا, цинги цо кӀиго мачуялъул цояб рокъоб масхӀу гьабуна, ثم الآخر سفرا مسح مدة السفر عند الرافعي, цинги гъос масхӀу гьабила сапаралъул къадаралъ عند الرافعي تبعا للقاضي أبي حسين нахъвилълъун والبغوي нахъвилълъун. وصحح المصنف مقالة المتولي والشاشي أنه يمسح مدة الإقامة فقط, ил абураб рагӀи мусаннифас гьеб рагӀи бергьинавуна. Рокъов вугев чиясул муддат гьабулел. وشرطه, гьелъул цинги шартӀ буго масхӀу, цинги жинда масхӀу бегьизе ккани, масхӀуялъул шартӀ буго, أن يلبس بعد كمال طهر, жиб букӀине кколеб бацӀцӀалъи гьабун хадур ретӀин. للحديث الأول, цебе бицунеб хӀадисалъе гӀолоха. فلو لبسه قبل غسل رجليه, кӀиго хӀетӀе чурилал цере ретӀани, وغسلهما فيه, цинги мачуги ретӀун гъура жанир чурани хӀатӀал, لم يجزئ المسح, гьелъ гӀи гьабуларо, إلا أن ينزعهما من موضع القدم, хӀетӀе къватӀиб бахъизе бахъ чурун хадуб, ва жанир чуричун хадуб кӀиго бахъизе бахъун, ثم يدخلهما فيه, нахъе жанир лъугьинани гурони гъоб, цинги масхӀу гьабизе бегьиларо. ولو أدخل إحداهما بعد غسلهما, цинги кӀиялъул цояб хӀетӀе чурана, цинги гъоб бегьана мачуялда жанибе. ثم غسل الأخرى وأدخلها, гьадин гъоб цояб чуран, لم يجزئ المسح, гьелъ гӀи гьабуларо, إلا أن ينزع الأولى من موضع القدم ثم يدخلها فيه. Ва кӀиабилеб бегьун хадуб нахъе тӀабусун цӀа бахъизе бахъун кӀиабилеб нахъе тӀоцебесеха тӀад ретӀаналиго гьедин гурони бегьиларо. ولو غسلهما في ساق الخف, цинги эб кӀиябго гъос чуранани, цинги доб мачуялъул сакъ хадуб, яни, гӀагил абизе билахъалъе, гъолъул мачуялъул унесу цинги жолъуха, чакма хуфаялъул цинги гъолъул кӀиялъул хирихъун бугеб, цинги сакъалда жаниб. ثم أدخلهما, цинги гъоба жаниги бегьанани, موضع القدم, гъол кӀияб хӀетӀеги бегьанани, موضع القدم, хӀетӀеялъул бакӀалда, جاز المسح, бегьула. ولو ابتدأ اللبس بعد غسلهما. Гъос кӀиябго чуризе чурун хадуб ретӀине байбихьана. ثم أحدث قبل وصولهما إلى موضع القدم. Цинги гъосул каки чури биххана, гъоб кӀиябго хӀетӀеялъул бакӀалде щвелалде цебе. لم يجزئ المسح, гьелъ гӀи гьабуларо. ودخل في قوله طهر, بعد كمال طهر абураб, камилаб рацӀцӀалъиялда хадуб чури ретӀине кколел абураб рагӀиялда гъорлъе уна وضوء دائم الحدث. Цинги каки чури даимав чиясул каки чуригиха. كالمستحاضة гӀадаб, والوضوء المضموم إليه, таяммумги لمرض. Жинда гьединго гьелде гъорлъе уна, цинги унтиялъе гӀоло таяммум гьабурав чиясул каки чуриги гъорлъе уна. فيجوز بناء المسح عليهما, эб кӀиялдагоги масхӀу бацӀцӀине бегьула, гъодина каки чурун тӀад масхӀ гьабизе ретӀун, цинги каки чуризе масхӀу гьабизе бегьула. ويستفاد به, эб масхӀуялдалъунги щолаха, ما كان يستفاد بذلك الوضوء لو بقي, доб каки чури жибго хутӀун букӀаранани, масхӀу гьечӀого жибго танани, щиб нух щолеб, гьеб жо щола масхӀу гьабураб мехалъги. من فرض ونوافل, цинги цохӀо цо фарзги навафилалха, أو نوافل فقط, ялъунани навафилал щолаха. إن كان دخل فعل به فرض, доб масхӀу жинда тӀад ретӀараб вузуалалъун гъос фарз гьабун батани. ويجب النزع في الوضوء لفرض آخر, кӀиабилеб цинги фарзалъе каки чурулеб мехалъ бахъизеги тӀалъула. ساترا محل فرضه, эб букӀине ккола цинги жиб чурулеб бакӀалъул махӀал бахчаралъун. وهو القدم بكعبيه من كل الجوانب بغير الأعلى, эб цинги махӀалул фарзги кколаха, القدم хӀетӀе, بكعبيه кӀев хӀатӀихъинго цадахъ, من كل الجوانب غير الأعلى тӀасан гуреб. فلو رؤي منه, илдасан бихьана эб, بأن يكون واسع الرأس لم يضر, тӀасан бихьулеб зарал кьоларо. ولو كان به تخرق في محل الفرض, элъун бихъараб бугони في محل الفرض бакӀалда, ضر, эб зарал кьола, قل أو كثر, гӀемераб батаниги дагьаб батаниги. ولو تخرقت البطانة, гъолъул жаниса рахъ, أو الذهان, тӀасияб рахъ, بكسر أولهما والباقي, хутӀараб жеги цинги صفيق, гъолъул къуват гьабуна, لم يضر وإلا ضر. Цинги жеги тӀасан бугеб жоялда гӀушлъун бихъун буго, гъоркьан жеги къуват буго, гьелъул гӀаксалда бугони зарал кьолароха. ولو تخرقتا من موضعين غير متحاذيين لم يضرا. Гъоркьан цо бахъаса гъоркье рахъ, цо бахъаса тӀасе рахъ, жаниса рахъ, къватӀиса рахъ бихъун, аскӀо-аскӀо бихъун гьечӀоха, гьел зарал кьоларо. ТӀагьиран букӀине ккола, بخلاف النجس. Гьоб мачу букӀин ккола бацӀцӀадаб. بخلاف النجس хилафалда. كالمتخذ من جلد الميتة, хвараб хӀайваналъул ботӀомалдаса гьабураб, قبل الدباغ цебе, гьеб бегьуларо. قال في شرح المهذب: والمتنجس, нажаслъарабги бегьуларо. فلا يكفي المسح عليه, إذ, гьеб нажаслъараб мачуялда масхӀуялъ гӀи гьабуларо, إذ لا تصح الصلاة فيه, гьелъул как базе бегьуларо, нажасаб жоги букӀун, التي هي المقصود الأصلي من المسح. وما عداها من مس المصحف ونحوه, цинги гъоб как базе бегьуларелъул, как базе гурониги, цогидал Къуръаналда масхӀу гьабизе гъоди, Къуръаналда квер хъвазеги жоги. Элги كالتابع لها, доб как балда нахъвилълъараб жо буго, нилъидал как бегьуларелъе гӀоло гъолда масхӀуги лъугьунаро. نعم، لو كان بأسفل الخف نجاسة معفو عنها, мачуялъул гъоркье рахъалда нажаса жо бугони, гӀафу жинаса гьабулеб. مسح منه ما لا نجاسة عليه, цинги гъолдаса масхӀу гьабила гъос нажаслъи гьечӀеб бакӀалда квер хъвалеб рахъалда, ذكره في شرح المهذب. ويؤخذ من كلام الرافعي كالوجيز, цинги РафигӀиясул каламалдаса бичӀчӀула, важиз гӀадаб имам Гъазалияс, важизалда релълъун, أن الحكم كذلك, цинги хӀукму гьединго букӀин, في غير المعفو عنها. ГӀафу гьабуларегӀанасеб батаниги бегьилил абураб жоха, فيستفاد بالمسح في هذه الصورة, масхӀу гьабиялдалъун, гьадинаб сураталда, قبل التطهير, гъоб нацӀцӀад гьабилал цеве, عن нажасаталдаса бацӀцӀад гьабилал цеве, مس المصحف, Къуръаналда квер хъвезе щвел бегьилаха, وحمله, босизе бегьила, كما قاله الجويني في التبصرة, абураб тӀехьалда, цинги гьедин бицун буго, цинги гьеб бегьулин абунха. يمكن اتباع المشي فيه, цинги букӀин ккола, цинги шартӀ буго гъолъулха, يمكن اتباع المشي فيه. Гьеб мачу букӀин ккола, цинги тӀатӀалаго чи хьвадизе бегьулеб. Гьеб кколеб буго цинги لتردد مسافر لحاجته, мусафир жиндирго хӀажаталъе гӀоло щведулеб мехалъ, гьединго тӀатӀалаго жиндирго хьвадизе хӀал ретӀине бегьулеб жо букӀин ккола гьел. عند الحط, рещтӀунеб мехалъ хӀайваналдаса гъоркье, والترحال, къокъунеб мехалъги, وغيرهما مما جرت به العادة. Сапаралда унев чияс цинги кидаго вилълъа унархъо, рекӀун уна, цо къапила чӀван-чӀвараб мехалъ гъов гьаб гӀеде цӀол бакӀаризе, доб гьалъие гъоди хьвадизе кӀолеб жо букӀин ккола. بخلاف ما لم يكن كذلك, гьедин гьечӀел цӀакъго ретӀун хьвадизе кӀоларел жал бегьуларо. لغلظه, цӀакъго бицатал рукӀун, كالخشبة العظيمة, цинги цӀулал цо кӀудиял жал руго хьиталин абун, أو رقته, цинги ялъуни тӀав тӀеренаб букӀун, كالجورب الصوفي, цинги тасаввуфал чагӀазул наскаби гъол заманалъ гьедин рукӀунатилаха. والمتخذ من الجلد الضعيف أو غير ذلك, цинги цӀакъго загӀипаб тӀамалдасан гьабураб, гьедин вилълъанхъулаго, цинги гӀодоб гьетӀе чӀараго бихъун унеб, гьебги гӀолароха. كسعة, гӀатӀидаб бегьулареб гӀадинан, أو ضيق, цӀакъаб данде къвараб бегьулареб гӀадинан. فلا يكفي المسح عليه, гьел жалаз масхӀу гьабиялъ гӀи гьабуларо. ولو كان ضيقا يتسع بالمشي عن قرب كفى المسح عليه. Данде къарал руго асие гъолха, асие хӀатӀазе къарал руго, амма хьвадараго гӀатӀилъун рачӀун табалъун руго бегьула цинги. قيل, وحلالا букӀин ккелин абулеб къилас, فلا يكفي المسح على المغصوب. Чияр чиясухъа бахъараб мачо бугони гьелда масхӀу гӀи гьабиларел, لأنه رخصة, гьеб масхӀу гьаби рухсатлъидалила бугеб, والرخص لا تناط بها المعاصي, цинги гӀасилъи рухсаялъе сабаблъун чӀоларил абунха. Ва цинги асахӀаб рагӀи буго, لا يشترط ذلك. Гьеб шартӀ гьечӀил, гьеб хӀалалаб букӀин. فيكفي المسح على المغصوب كالوضوء بماء مغصوب. Гьеб цинги магъсубалда, цинги чияхъа бахъараб бугони, мачуялда масхӀу гьабизе бегьулел, чияхъа бахъараб лъеца как чӀезе бегьулел гӀадинан. وعلى المسروق وعلى الحرير, гьединго чияхъа бикъаралдаги бегьулел масхӀу гьабизе, وعلى الحرير, даралдаги бегьулел, للرجل وغيره. Жо ретӀине хӀарамал рукӀинаха бугонаниги, масхӀу гьабунани лъугьунеб буцинги эб гьабулеб буцинги гьас. وهو بهذه الصفات, гьедин эбги букӀаго. Гуро. وقوله حلالا وساترا وما بينهما, гьав хадуб وساترا ва авра цинги рагӀаби, أحوال, хӀалал руго гьел, من ضمير يلبس, أي وهو بهذه الصفات, цинги يلبس, ай, ретӀиналъ авразул يلبس гьал жаниб замир буго гъоб хуффалъухъа, وهو, أي وهو بهذه الصفات, гьадиналъун букӀунги хӀалалъ ретӀин ккола гъолилан. ولا يجزئ منسوج لا يمنع ماء. Гьединго гӀей гьабуларо бессараб бугони эб мачу, لا يمنع ماء. أي نفوذه, лъим, гъорлъи цӀуй, إلى الرجل, хӀатӀиде, كما في المحرر لو صب على, тӀаде лъим тӀунани, тӀабатӀинахъе жаниб лъим цӀун уне, гъорлъе хӀатӀиде лъим гьукъулареб, цинги бессараб мачуги бегьуларо. كما في شرح المهذب, كالنهاية, ШархӀул Мугьаззаб гӀадин, нигьаят гӀадин, مع كونه قويا كما في البسيط. Жибго къуват батаниги, ретӀине бажал, хьвадизе бажал вукӀаниги, лъим гьукъуларей гӀоларо. في الأصح لأنه خلاف, гьеб щай гурони, гьеб лъим гьукъунгутӀи خلاف الغالب من الخفاف, мачу абураб жоялдасан гӀемерисеб бакӀалъ жо кколаха, лъимги гьукъулеб, хьвадизе кӀолеб абураб жоха. المنصرف إليها نصوص المسح, цинги مسح الخفين абураб мехалъ, гьеб унаха, бищунго гъалибан, гӀемерисеб гъозамалъ хуффу жинда абулеб жо. Хуффу букӀанаха гьеб бессаралда абуларон. والثاني يجزئ كالمتخرق طهارته من موضع وبطانته من آخر. Гьесайз абулеб цинги лъим жаниб цӀунаниги бегьулел, цинги дов тӀасанги гъоркьанги бихъараб бегьулеб вачӀухъин лъим додал релълъин бегьуларищин абун. وإن نفذ الماء منه إلى الرجل لو صب عليه, гъубасанги лъим тӀунани бачӀун гурила тӀасанги гъоркьанги бихъараб мехалъ, гьениб бегьула гӀадин абги бегьилин. ولو كان المنسوج لا يمنع وصول البلل للمسح إلى الرجل لخفته, гъова масхӀуялъул, масхӀу гьабураб лъим, гъоб хъвараб лъим, гъобцин жанибе гьукъулареб гъобатан цӀакъго тӀеренаб букӀун, لم يجز المسح عليه, гьеб мехалъни бегьезеги бегьиларо, كما جزم به الماوردي وهو خارج, цинги гьебни, гьедин лъим реччел хъвараб мехалъ эбцин жаниб цӀалеб, эб гъорлъа бахъула بشرط إمكان اتباع المشي, тӀатӀала рилълъанхъизе бегьизе кколел абураб шартӀалъ ккун нахъе бахъиларищха гьеб. ولا يجزئ جرموقان, гӀей гьабуларо гъоркьан тӀасан кӀиго мачу ретӀиялъ, في الأظهر, гьеб бегьуларо. هما خف فوق خف, جرموقان ккола гъоркьанги тӀасан кӀиго мачу ретӀараб жо. كل منهما صالح للمسح, кӀиялдаго масхӀуялъе бегьулеб цо мачу ва тӀасан цоги мачу. لأن الرخصة وردت في الخف. Рухса бачӀун буго цо мачу ретӀел жаниб. لحديث، لعموم الحاجة إليه. والجرموق, гьула тӀасан цоги ретӀин, لا تعم الحاجة إليه, гӀамлъулеб жо гуро гьеб хӀажат илде. والثاني يسأل يجزئ, гьелъ гӀей гьабулел, لأن شدة البرد قد يحوج إلى لبسه. Цинги гӀемер цӀороялъ гьеб ретӀиналда хӀажат гьабулел. وفي نزعه عند كل وضوء. Гьанже гъоб кӀиго квачанги букӀун, ретӀине ккун гъоркьан тӀасан кӀиго. Щибаб какичунщинахъе бахъила жаниб, عند كل للمسح على الأسفل, гъоркьиялда масхӀу гьабизе букӀине مشقة, захӀмалъи бугел, гьелъ бегьул абулеб къилас. ويجاب ثانية، ويجاب, гьелъие жаваб гьабулего, بأنه يدخل يده بينهما ويمسح الأسفل, гьоркьоб кверги бегьун гьабиларищилан. ولو لم يكن الأسفل صالحا للمسح. Цинги гъуба гъоркьан бугеб, цинги жаниса хун бугебха, масхӀу гьабизе бегьулареб батани гъоб, багьараб букӀун, дуде гьадинаб букӀунха. فهو كاللفافة, хӀатӀида жемера жо гӀадаб букӀуна гъоб, чакмала жемера патанка гӀадинаб букӀуна, гьелъул хӀукмуялда гьелъ букӀунеб. ويجوز المسح على الأعلى جزما, гьеб мехалъ тӀасиялда масхӀу гьабизе бегьула ишкал къотӀун. ولو لم يكن الأعلى صالحا للمسح, цинги тӀасан бугеб эб батанани масхӀуялъе бегьулареб, فهو كخرقة, аб букӀунаха تلف على الأسفل, мачуялда тӀад бухьараб, цинги дина масхӀуялъе мачуялда тӀад жемераб, цинги чӀатӀил куцикалъ мисал букӀина тӀасиялъул гьанже. فإن مسح الأسفل، فإن مسح الأسفل, гъоркьиялда масхӀу гьабуна, أو الأعلى, тӀелъин тӀасиялда гьабуна, хвараб тӀасияги букӀунха. ووصل البلل إلى الأسفل, гъоб цинги тӀасиялда гьабураб реччел гъоркьиялдаги щванани, بقصده, гъоркьиялда къасдги букӀана асул, أو قصدهما, кӀиялда къасд букӀана асул, أو أطلق, ялъуни мутлакъ къасд гьечӀого гьабунани, أجزأ. Цинги гьелъ гӀей гьабула щай асул реччел гъоби гъоркье щваралъ, гъоркьияб основной бугеб. وإن قصد الأعلى فقط, багьараб тӀасиялда къасд гьабуги гьабун масхӀу гьабунани тӀасиялда, فلا, гьелъ гӀей гьабуларо. ولو لم يصلح الواحد منهما للمسح فواضح أنه لا إجزاء, цониги тӀад бугебги гъоркь бугеб кӀиябго хвараб батани гӀей гьабилищха. ويجوز مشقوق قدم شد بالعري في الأصح. ХӀетӀе бихъараб, масала, мачуялъ гъоркье рахъ подошва бихъун буго, амма бухьун щула гьабун бугоха. لحصول الستر والارتفاق به. Бахчулеги бугъолъ, цинги бухьун щулани щихъ, цинги пайда босизе бажарулев вуго, хваризе бажарулев вуго, ва жаниб цинги хӀетӀе бахчиги буго. والثاني, цинги санец абулего, كما, гьелъул бегьуларил, لو لف على قدمه قطعة أدم. Гьезда хӀатӀида тӀад цинги цо кожаялъул кусак жемани, وأحكمها بالشد فإنه لا يمسح عليها. Гьеб цинги кожаги щузамунани, бухьун, дубаса бухьун, аниса бухьун, гьеб бегьулаго лединго бихъараб, аб цинги мачу бухьиниги бухьун щула абун, кинле бегьулан. Цинги وفرق الأول, авалас батӀа бахъана, بعسر الارتفاق بها. Гьеб нуца бицунеб цинги, санес абулеб, хӀатӀида тӀад кожаги жемун, гьеб жоялдалъун мунфагӀат босе киндила букӀун хӀал кӀолеб жо гурел эб. Цинги في الإزالة والإعادة مع استفزاز المسافر, цинги мусафирас цинги хӀажаталгун цадахъ, цинги вачӀун унеб мехалъ гъосие гьеб хӀатӀида жемар гьеб жогун бажарулеб жо гурила, эб цинги аб бажарулел абулеб хӀатӀида, ма букӀин ккола мачулъидал бугеб бихъараб бакӀ щола гьабураб. Аб бажарулел дус бицун хӀатӀида жемараб кожа бажарулар абулеб санияс. Эб кӀиго тӀубалъ бугел. ولو فتحت العاري بطل المسح, эб бухьаралъун бугеб жо бичун бачӀани батӀуллъилашха. Цинги тӀад бухьараб гъоб жо бихъан букӀана гъоб, гьанже гъоб тӀад жемун букӀана цо дуца гьадин шарф гӀажвалъ бухьун бан хӀетӀе мачу, ва бичун бачӀани масхӀу батӀуллъ кӀел гьабиз ккелаха. وإن لم يظهر من الرجل شيء لأنه إذا مشى ظهر, усул хӀатӀидаса щин загьирлъичӀониги бухьараб жо бичараб бачӀунеб. ويسن مسح أعلاه. Суннатаб буго цинги лъул тӀасияб рахъалда масхӀу гьабизе, الساتر لمشط الرجل, хӀатӀиялъул тӀасияб рахъ загьрул къадам хъацин. وأسفله, гъутӀияб рахъги хутӀун бан, ва цинги масхӀу أعلاه وأسفله, ва гъутӀияб рахъги, рахъалдаги гьабизе суннатаб буго, хутӀутӀа гьадин мухъал рахъ гьадинан. بأن يضع يده اليسرى تحت العقب, квер лъела хӀатӀи хинкӀал гьоркьоб гӀакъби, حتى العقب, واليمنى على ظهر الأصابع, кваранал лъела хӀатӀи квешазда тӀад гьадинан, гьадин босулцинха. من تحت, гъоркьан, مفرجا بين أصابع يديه, цинги ва жинца кӀиябго кверлъи хӀатӀи квешал рикьизарун уй хӀал, ولا يسن استيعابه بالمسح, киса-киго тӀад масхӀу жуаз кколеб жо гуро эб. ويكره تكراره, масхӀу кӀиабизе лъабабилеб гьабизе такрар, доб каки чури гӀадинан, масхӀу такрар гьабизе карагьатаги буго. وكذا غسل الخف, чуризеги бегьулареб. وقيل لا يجزئ, элъ гӀезеги гӀоларел абули къилас. ولو وضع يده المبتلة عليه, жинца биччара квер лъунаго мачугьал тӀад, ولم يمرها, ав битлъахъизабичӀо, أو قطر عليه, тӀаде тӀинкӀизабуна, أجزأه. وقيل لا, قيل لا. Цинги гьекъезаб гӀоло гьабуларел. ويجزئ بخرقة وغيرها. МасхӀу биччара, цинги лъеда гъоркье ккун гьадин, чӀорто хъваниги гӀоло, квер хъвазе шартӀ биччи, биччар хъвани, чӀортоялъ хъваниса элъги гӀей гьабула. ويكفي مسمى مسح, цинги гӀей гьабула масхӀуйин жинда цӀар бугеб жо гьабунани, يحاذي الفرض من ظاهر الخف, ва мачуялъул тӀасияб рахъалда дур фаризаялда данбитӀараб ракӀалда лъин хъваниги гӀола, دون باطن, жанисан хъвазе цинги гӀей гьабуларо. الملاقي للبشرة, тӀомалда хъван бугеб жаниса рахъалда лъин хъваялъ гӀей гьабуларо. فلا يكفي, элъ гӀей гьабуларо, كما قاله في شرح المهذب اتفاقا. إلا أسفل الرجل وعقبها, гьанже гъоркьияб масхӀу цинги хӀатӀил мачуялъул гъоркьияб рахъалда, подошвалда хъванани, ялъун сверун хъванани, гьеб элъ гӀей гьабуларо, тӀад хъвазе ккола, فلا يكفي على المذهب, элъ мазгьабалде къо элъ гӀей гьабуларо, لأنه لم يرد الاقتصار على ذلك, гьедин къолъанил амру бачӀунчӀо гӀалайгьиссалам аварагас, كما ورد الاقتصار على الأعلى, тӀасияб рахъалда къолъанила бачӀараб гӀадинан. فيقتصر عليه, гьеб цинги бачӀаралъун бугеб къолъун чӀола, وقوفا على محل الرخصة, рухса бачӀараб, атес абичха, масхӀу гьабижиго рухса буго, рухсабазул цинги бачӀараб жолда къолъун чӀола гӀату унцих. والقول الثاني هو مخرج, цинги кӀиабилеб рагӀи буго тахриж гьабураб, يكفي, гӀоло абулеб, قياسا على الأعلى, тӀасияб рахъалда, тӀасиялда гьабун гӀоло гӀадинан гъоркье рахъилащил. وقطب بعضهم بالأول, цо-цоц абуна цинги къатӀгӀу ккуна авалияб рагӀиялъун, وبعضهم بالثاني, кӀиабилелъун цинги ккуна цогияца. والعقب مؤخر القدم, гӀакъб абураб жо буго цинги хӀатӀи хинкӀ абураб жо. قلت حرفه كأسفله. Сверухъ лъабиги гъоркье рахъалдалъун буго, والله تعالى أعلم في أنه لا يكفي الاقتصار عليه لقربه منه. Цинги гьеле сверухъ хӀатӀис, цинги сверухъ лъалдаги гъоркье рахъалдаги бегьуларел. ولا مسح لشاك في بقاء المدة, дир сутка, лъабго сутка анадай, нахъе хутӀанадайилан щаклъарав чияс масхӀу бегьуларо, كأن شك في وقت الحدث بعد اللبس, кин аб щаклъун вуго, жинда гъов ретӀун хадуб кидадай какичури биххун букӀарабил. لأن المسح رخصة, цинги гьедин щаклъарани бегьуларо. Щайгурелъул масхӀу абураб жо рухса буго, بشروط, шартӀал жиндир ругеб. منها, эдасан ккола المدة, гӀуж букӀин, холъи цӀараб заман букӀин. فإذا شك فيها رجع إلى الأصل, эдинлъидал элъул аслу муддат хутӀанадай гӀуж нахъе ан щаклъараб мехалъ, аслуялде босуна ва гьува эбги الغسل буго. فإن أجنب لابس الخف في أثناء المدة, гъов ретӀаралъун вугев чи, гъолъул гӀужалъул заманалда бакьулъ жо мучаби ретӀун чи жунублъанани, وجب عليه تجديد اللبس, гьесда гъоб цӀидахъ ретӀин цӀиябизе ккола, إذ إن أراد المسح, масхӀу бокьун батани, بأن ينزع ويتطهر ثم يلبس, рахъун гъого чордезе ккола, цинги ретӀин кколха. وذاك اللبس, Ва гьаб доб цебе букӀараб жо, انقطعت مدة المسح فيه, гъоб цебе букӀараб, гъоб жунублъиялда цебе букӀараб заман къотӀун ккана بالجنابة. لأمر الشارع, жунублъараб мехалъ гъоб лъугӀана, гъоб сутка, кигӀан заман батаниги гъолъул тӀогӀор рикӀкӀунар гъоб биххула, цӀидахъ набищ кколха. بنزع, цин амру, гӀалайгьиссалам аварагас амру гьабулъул بنزع الخف من أجلها في حديث صفوان, жунублъараб мехалъ бахъил амрулъул. قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا مسافرين أو سفرا. Сафар, матла хадуб сафран, и сафаралда ругеб мехалъ амру ялъуни, сафранилъ абураб лъаларилаха, ну, сафаралда магӀна буха. أن لا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة. Лъабго къоялъ бахъугел амукӀанилъ жунублъараб мехалъ хъулунан. صححه الترمذي وغيره. Эреха. دل الأمر بالنزع على عدم جواز المسح في الغسل والوضوء. Цинги жунублъараб мехалъ бахъил абиялъ кьуна цингиха, لأجل الجنابة гӀоло бегьуларелъи. فهي مانعة من المسح, цинги жунублъиялъ масхӀу гьукъула, قاطعة لمدته, цинги гъолъул муддат, заманги чӀезабула гъолъ. Жунублъани чӀезе лъугьана гъолъул. فحتى لو اغتسل, жегицин гъов чверданани, لابسا, цинги ретӀахъе гъобго чверданани, لا يمسح بقيتها, масалалъе, сутка бигьулъуха гьасие, бащдаб сутка армаха жунублъана ав. Гьанже рахъичӀого ва жаниго чверданани, дар хутӀараб бащдаб суткалъ продолжать гьабизе бегьуларо асгъуб. كما هو مقتضى كلام الرافعي, цинги РафигӀияс калам батӀул гьабулел жунублъиялъ гъоб масхӀу гьабураб жо. ЦӀидахъ бехьес ккола. ويؤخذ من قول الكفاية ينبغي أن لا кифаяталда бугеб, гъоб жунублъиялъ مدة المسح, гъосул кифаят аб тӀехьалда буго, рекъараб букӀинар гӀажаб бугелха, ва مدة المسح, сутка гъолъ аннулировать гьабунгутӀизел абунилха, гьениса бичӀчӀулев буго, أنه يمسح بقيتها, цинги хутӀараб заманалъ бегьилел, гьаб ситуациялаха кифаятал абулеб бегьилел, لارتفاع المانع, гьукъун букӀанилаха жунублъи абачӀун гъовги нахъе босанила, ва насчет тӀайдахъеги гъовги тӀубанила, гьанже дальшеги бегьилел абураб бичӀчӀулеб буго гьаб рагӀияса. ومن نزع خفيه أو أحدهما في مدة أو انتهت. Гьанже, ومن, чи, نزع خفيه, жиндирго кӀиябго мачу бахъарав, أو أحدهما, цоябниги, في المدة, гӀуж лъугӀилалде бахъана ницана начаби, мачуял. أو انتهت, гӀуж лъугӀана. Гьанже, وهو, авги بطهر المسح. Какиги чурун, хӀатӀада масхӀуги гьабун вукӀана ав, гьеле рацӀцӀалъал вукӀаго, масхӀабазул заман лъугӀана, ялъ масхӀаби рахъана. Щиб гьабилеб ас? غسل قدميه, кӀиябго хӀетӀе чурар гӀелаха, لبطلان طهرهما, укӀелъуго بالنزع أو الانتهاء, мачу рахъиялъун, ялъуго мачуз срок лъугӀан мехалъ, хӀатӀазде гӀоло лъугӀана гъоб букӀараб, хӀатӀал чуричӀараб букӀун асул. في قول, цо рагӀалда буго, يتوضأ, каки чурилин абураб, لبطلان كل الطهارة ببطلان بعضها, тӀубараб тӀагьарат багӀаз хвелила, хвелила, хвелила كالصلاة, как гӀадинан. Ну, какалда сабаб тӀалъи бутлъухъ доб. واختار المصنف في شرح المهذب, цинги, ШархӀул Мугьаззабалда сунат тӀаса бищанаха, كابن المنذر гӀадинан, أنه لا يلزمه واحد منهما, я чуризе кколарил, я цинги хӀетӀа чуризе кколарил, каки чуризе кколарил, ويصلي بطهارته, гъоркь букӀараб тӀагьараталъун цинги каки базе бегьилил, насур заман лъугьа гъол нахъе рахъаниги, тӀагьарат хутӀилил гъусул батӀуллъуларил хӀатӀал чурил авраги гьединаб рагӀи, цинги тӀаса бищана мусаннифас ШархӀул Мугьаззабалда. والحمد لله رب العالمين.